Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarafata ain wa la ila ahadin min khalqika ya mujibas sa'ilin. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusyur. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jemaah kekasih Allah yang berada di rumah Allah di pagi Jumat yang barakah ya. Jumat terakhir bulan Syawal, Jumat terakhir bulan Mei juga. Kita sudah hampir sebulan berada di bulan hari raya ataupun bulan Syawal. Tajuk sorotan kita, jannah pasti menjadi milikmu. Janji dalam Quran ya. Janji dalam Quran. Allah berjanji orang itu akan mendapat jannah. Dalam ayat yang dibaca imam tadi juga ada janji. Boleh kita semak ayat yang dibaca imam surah Sajadah dengan surah Fussilat. Surah Fussilat ini diambil dari khutbah Jumat pertama bulan Syawal. Petikan ayat diambil pada khutbah Jumat, tapi tak sempat datang ke sini karena ada program lain ya. Jadi pesanan itu, pesanan pertama dalam khutbah Jumat pertama sesudah Ramadan, menghimbau umat Islam sesudah bulan Ramadan untuk istiqamah. Seruan untuk istiqamah. Sebelum itu kita lihat ayat yang sama, mesejnya dalam surah Sajadah. Surah Sajadah juga disebut sana sifat-sifat ahlul jannah. Di sini juga disebut sifat ahlul jannah. Boleh dilihat dalam surah Sajadah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat Sajadah atau sesudah ayat Sajadah. Ayat 15, 16, 17 sampai 17 lah ya. Ini sifat-sifat al-jannah dalam surah Sajadah. Dalam surah Fussilat yang mau disorot pagi ini ada dua saja sifatnya. Dalam surah Sajadah lebih dua ya. Yang buka Quran boleh lihat halaman 416 surah Sajadah, innama yu'minu bi ayatina. Ayat 15 ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukkiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Ayat 15 menyatakan orang ahlul jannah itu yang suka mendengar Quran diberi tazkirah. Ada orang menyampaikan tazkirah, suka dia mendengarnya. Idza dzukkiru bi ayati rabbihim, idza dzukkiru biha, apabila diberi tazkirah tentang ayat kalamullah, kharru, mereka menyungkur, sujud, bertasbih dan memuji Allah. Artinya mereka tuh akor, suka mendengar tazkirah dengan ayat Quran. Satu tuh, ahlul jannah suka mendengar tazkirah
Itu intinya. Ayat 16, tatajafa junuhum 'anil madaji'. Orang itu bertahajud di malam hari. Sebelum ke masjid ada agenda tahajud, ada program tahajud. Bukan hanya bulan Ramadan saja tahajudnya. Bulan Ramadan tahajud di masjid, di luar Ramadan tahajud di rumah sebelum ke masjid. Sifat al-jannah itu ya. Subhanallah. Kemudian semasa bertahajud mereka yad'una rabbahum, berdoa beribadat kepada Allah khaufa, dengan perasaan cemas, wa tama'a, dengan perasaan harap. Banyak doanya. Doanya menyentuh, ya Allah, saya sudah di penghujung usia ya Allah. Kawan sebaya sudah banyak yang dahulu, saya menunggu giliran lagi ya Allah. Kalau boleh ya Allah, jadikanlah saya ini orang yang taat sampai ke penghujung usia ya Allah. Kalau boleh ya Allah, saya mau meninggal dunia, di hari saya meninggal itu saya mesti pergi ke masjid ya Allah. Cakap macam itu. Ya Allah, di hari saya meninggal saya masih membaca Yasin, saya masih membaca suratul Kahfi. Ada dulu jemaah meninggal hari Jumat di masjid semasa baca surah Kahfi. Subhanallah. Ada jemaah meninggal bulan Ramadan, 10 terakhir Ramadan di masjid dan semasa membaca suratul Kahfi. Begitu patutnya berdoa. Begitu sepatutnya berdoa. Ya Allah, saya ingin meninggal dunia. Waktu saya meninggal dunia, di hari saya meninggal dunia, saya sempat baca Quran sejuz ya Allah. Begitu seharusnya berdoa. Ini khaufan wa tama'a. Ya Allah, di hari saya meninggal dunia, saya full sembahyang berjemaah di rumahmu ya Allah. Ya Allah, di hari saya meninggal dunia, saya bertahajud. Ini ada cerita jemaah Masjid Lumapas nih, tidak jauh dari sini. Orangnya rajin ke masjid, rajin mendidik anaknya ke masjid. Saat dia meninggal di atas sajadah tahajud. Anaknya menunggu di tempat parking kereta untuk pergi ke masjid. Biasanya anaknya akan panaskan kereta dulu, panaskan enjin kereta, nak berangkat sama bapaknya ke masjid. Anaknya batah menunggu, tidak turun bapaknya. Rupanya sudah meninggal di atas sajadah. Patutnya begitu berdoa. Itulah khaufan wa tama'a. Itu pengertian khaufan wa tama'a. Meninggal dengan berdoa dengan bahasa yang menyentuh. Begitu dia ya. Kemudian wa mimma razaqnahum yunfiqun, orangnya pemurah, suka berinfak. Kalau bab infak dia nomor 1. Bab sedekah dia ke depan. Itu ahlul jannah yang ada dalam surah Kahfi, surah Sejadah ya. Jadi sifat ahlul jannah di sini suka mendengar tazkirah, kemudian bertahajud, kemudian berdoa dengan bahasa yang menyentuh di waktu tahajud. Yang keempat suka berinfak. Sekarang pula di surah Fussilat ini yang diambil pada petikan khutbah Jumat pertama selepas Ramadan. Jumat pertama bulan Syawal, boleh tanya imam nanti mana teksnya. Tajuknya istiqamah. Ahlul jannah, ahlul istiqamah. Tapi kita buat tajuknya jannah pasti menjadi milikmu. Orang tua kalau dia istiqamah dijanjikan akan dapat jannah. Boleh kita baca ya sekejap ayat ini. Kalau buka Quran halaman 480 di atas. Buka Quran halaman 480 di atas. Tapi sudah ada kertasnya, kita baca di kertas saja insyaallah. Innal ladzina qalu rabbunallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم اللهم اغفر لنا وارحمنا. Baik, kita lihat dari awal ayat. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu.
Orang yang meyakini Allah sebagai Rabb. Orang yang yakin Allah sebagai Rabb. Kemudian istiqamah. Selaras perbuatannya dengan keyakinannya. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Orang ini saat ruhnya akan dicabut, akan datang malaikat menjumpainya, memberi hiburan, semangat, motivasi. Aji jangan takut ya, jangan sedih, jelas dapat surga. Wa absyiru bil jannah, bergembiralah, surga sudah milik Aji. Itu maka kita buat tajuknya pasti mendapat jannah. Malaikat akan bercakap dengan orang yang akan nak meninggal, confirm dapat jannah. Ini kalamullah. Wa absyiru bil jannah, bergembiralah, jannah sudah jadi milik Anda. Jannah sudah jadi milik Auda. Jannah sudah jadi milik tuan dan puan. Allati kuntum tu'adun, yang dijanjikan selama ini. Nah, inilah jannah pasti menjadi miliknya. Tahu dia waktu rohnya dicabut, dia akan ke jannah. Dia tidak takut lagi mati. Tidak takut lagi. Apapun dihadapinya, tidak takut lagi. Tapi malaikat sudah mengatakan, la takhafu, jangan bimbang, jangan takut. Wala tahzanu, jangan sedih. Wa absyiru, bergembiralah. Sekarang saatnya haji bergembira. Tuan bergembira. Waktu nak meninggal itu patutnya waktu gembira. Karena orang itu melihat malaikat. Malaikat akan datang. Nah, ini kena belajar ya. Jangan nanti bila malaikat datang terkejut dia. Siapa pula ini katanya. Tidak tahu dia. Karena tidak belajar. Perlu belajar. Mati perlu dirancang. Perlu di plan. Inilah planningnya. Nah, sebelum ini di banyak masjid tajuknya merancang husnul khatimah. Merancang saat kematian terbaik. Pagi ini dirubah tajuknya. Jannah pasti menjadi milikmu. Di Salihin sudah lebih seminggu tazkirah subuh, tajuknya merancang saat kematian terbaik. Kemudian diubah tajuknya jannah pasti jadi milikmu. Ini janji jannah ya. Syaratnya apa? Dua saja syaratnya. Qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Mereka meyakini Allah sebagai Rabb. Apa itu Rabb? Tengok di belakang keterangannya, diambil pada tafsir. Rabb maknanya dalam tafsir ada dalam 12 yang tercatat di sini. Pertama, Rabb itu makna ilah, Tuhan. Yang kedua makna malik, pemilik. Yang ketiga makna sayyid, penghulu. Yang ketiga makna murabbi, pendidik, pentarbiyah. Yang keempat ya. Yang kelima makna mudabbir, pentadbir. Yang kelima makna muslih, makna mutasarrif, makna jabir, makna ma'bud, makna mutammim, makna mun'im, makna qayyim. Inilah makna Rabb. Jadi tidak dapat dijemahkan dengan Tuhan saja. Tuhan itu baru satu. Kalau maknanya 10, kita terjemahkan 1, 9 lagi hilang. Jadi tidak perlu diterjemah. Rabb saja. Maka pakar penterjemahan mengatakan, kalau nak menterjemah baca tafsir dulu katanya. Nak menterjemah karena baca tafsir, bukan tengok kamus. Rabb itu Tuhan lalu diterjemah. Rabb itu Tuhan, tidak boleh. Ini berkenaan dengan teori terjemahan. Peraturan menterjemah. Nak menterjemah buka tafsir. Apa Rabb? Oh, rupanya maknanya murabbi, mudabbir, muslih, mutammim, qayyim, jabir, malik, al-ilah. Satu perkataan bahasa Arab. Bahasa Melayunya jadi 12. Nah, itu luarnya bahasa Arab. Tidak boleh word by word. Kalau kita terjemahkan word by word, dikatakan dalam istilah terjemahan kabur, taksa, tidak jelas. Kalau Tuhan saja tidak jelas. Allah itu murabbi, mendidik kita ini. Dididiknya dengan Ramadan, dididiknya dengan Al-Quran, dididiknya dengan masjid. Orang pergi ke masjid ini orang dalam pendidikan Allah, dididik oleh Allah bangun awal. Kenapa? Karena dia mau tidur awal.
Dia mau tidur jam 9, setengah jam 10. Jam 3 dia bangun, 3:30 dia bangun, jam 4 dia bangun. Ini tarbiyah. Itulah Rabb sebagai murabbi. Baik. Kita baca terjemahnya lagi sekali lagi ya. Mukmin yang meyakini Allah sebagai Rabb, lalu istiqamah dalam keyakinannya, saat akan meninggal mereka akan didatangi malaikat. Malaikat seraya memberi motivasi, Anda tak usah takut, jangan risau, malah bergembiralah dengan meraih surga Allah yang telah dijanjikan selama ini. Senangnya hati orang tuh menengok wajah malaikat. Tak pernah tengok, pasti tentram. Pernah Nabi Ibrahim didatangi oleh malaikat maut. Nabi Ibrahim, Nabi kekasih Allah ya Khalilullah, sering malaikat maut berjumpa dengan dia. Lalu saya ni datang nak bertamu saja, bukan nak cabut nyawa, kata malaikat maut. Baiklah, kata Nabi Ibrahim, tolong berlakon di depan saya macam mana kamu mencabut roh orang yang saleh. Ada dalam buku Liku-liku Perjalanan ke Alam Barzah, tolong cari buku tu. Dulu banyak berjual di kedai, harganya dalam RM5 tak sampai mungkin. Tajuknya Liku-liku Perjalanan ke Alam Barzah. Pengarangnya Dr. Handus Syahri Samsudin, penerbitnya Pustaka Risalah Kuala Lumpur. Sudah lulus pusat dakwah. Di sana ada ceritanya. Macam mana malaikat maut mencabut roh orang yang baik, macam mana malaikat maut mencabut orang yang jahat. Ada di sana. Tolong cari, baca dengan anak istri, baca dengan keluarga, jadikan bacaan keluarga. Liku-liku Perjalanan ke Alam Barzakh. Tengok di internet nanti pasti ada. Boleh diorder ya. Kenapa KFC boleh order? Kenapa Pizza Hut boleh order? Kenapa buku tak boleh order? Nanti akan ditanya tu. Boleh order Pizza Hut? Boleh order apa-apa saja sekarang boleh diorder dengan handphone ya. Kenapa tak boleh order buku? Karena diorder ya. Baik. Malaikat yang menyatakan jangan takut, jangan bimbang, surga sudah jadi milik Anda. Mereka itu memperkenalkan siapa mereka, memperkenalkan identitinya. Nahnu awliyaukum, ini ayat 31. Kami ini sebenarnya bukan orang lain. Kami ini penolong dan pembantu Anda sejak di dunia hingga ke akhirat. Malaikat yang akan datang menjumpai orang yang akan dicabut rohnya bersama orang tu waktu dia hidup. Hidupnya dikontrol malaikat, dijaga malaikat, disuruhnya ke masjid, disuruhnya tahajud, disuruhnya baca Quran, disuruhnya menambah ilmu, disuruhnya menjauhi dosa. Takutlah kata kepada dosa, katanya. Ini dia, nahnu awliyaukum, kami ini pembantu penolong Anda fil hayatid dunya, sejak di dunia. Orang yang mau ke masjid itu sebenarnya kalau dia faham, malaikat bersamanya. Kalau dia tak faham, rugilah. Orang yang mau ke masjid itu, malaikat suruh dia tidur awal, malaikat suruh dia bangun awal. Siapa yang suruh malaikat? Tentulah Allah. Allah mengutuskan pasukannya untuk mengelola, mentadbir waktu orang yang pencinta masjid, ahlul masjid. Orang yang lalai begitu juga. Orang yang lalai bukan malaikat bersamanya, musuh bersamanya. Musuh bersamanya. Iblis suruh dia tidur jam 12, jam 1, jam 2. Jangan fikirkan nak tahajud, katanya. Jangan fikir nak ke masjid. Itu ada dalam ayat Fussilat juga ya. Kalau tadi 480, coba kita lihat 479. Lawan kepada cerita dalam surah Fussilat ini, cerita ahlul jannah, sebaliknya cerita ahlun nar. Tengok nanti halaman 479 ayat 25. Cerita tentang ahlul jannah halaman 480 ayat 30, 31, 32. Cerita tentang ahlun nar sebelahnya saja, buka Quran sebelahnya saja.
Ayat 25, wa qayyadna lahum qurana, katanya. Wa qayyadna lahum qurana fazayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah lantik setan untuk mengacaukan kehidupan orang tu. Tidak disuruhnya tidur awal, tidak disuruhnya bangun awal, tidak disuruhnya tahajud, tidak disuruhnya ke masjid, tidak disuruhnya pegang Quran. Satu rumah tidak ada baca Quran. Malam Jumat Kahfi tak ada, Yasin tak ada, Suratul Muluk tak ada. Yang ada benda-benda lain. Ini syaitan yang suruh. Ini ayatnya. Qurana itu jamak kepada qarin. Qarin itu teman baik. Dia teman baiknya syaitan. Ini ayatnya. Orang itu teman baiknya syaitan. Ayahnya, ibunya, anaknya semua berdangan dengan syaitan. Partnernya syaitan. Kalau surah Fussilat ayat 30 tadi, orang itu partnernya malaikat. Malaikat mengatakan, nahnu awliyaukum, kami ini pembantu, pendamping, penolong anda. Fil hayatid dunya, sejak di dunia. Wa fil akhirah, di akhirat juga. Waktu nak mati datang malaikat menyelian kematiannya. Dalam kubur nanti datang malaikat mendampinginya. Di padang mahsyar urusannya dihandle malaikat, diurus malaikat. Ini ayatnya. Sampai ke jannah. Kalau buka dalam tafsir, orang itu akan diurus malaikat sampai ke jannah. Itu maka dikatakan jannah pasti menjadi milikmu. Senang ya. 3 ayat saja. Subhanallah, kami ini adalah penolong dan pembantu anda sejak di dunia hingga ke akhirat. Kemudian dalam surga nanti kamu akan mendapati apa keinginan kamu, malah apa yang kamu dambakan ada nanti di sana. Hal ini semuanya adalah sebagai anugerah Allah yang Maha Ghafur, yang Maha Rahim. Maka pentingnya ayat ini, ada seorang ulama, tokoh yang tersohor zaman dulu, abad pertama Hijrah, Imam Hasan Basri namanya. Bila Imam Hasan Basri membaca ini, beliau akan berdoa. Ini salah satu kaedah membaca Quran. Salah satu kaedah membaca Quran bila dibaca support dengan doa. Ini dia. Ini kaedah yang diajar oleh Rasulullah, kaedah yang diamalkan oleh sahabat. Pertama membaca, kedua menyingkap maknanya, yang ketiga berdoa. Jadi Imam Hasan Basri bila baca ayat ini akan baca doa, Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ayo kita baca dari awal ya. Kita baca. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ayo ikutkan ya. Ayo ikut. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ini cara yang diamalkan oleh Imam Hasan Basri, yang mencontohi amalan Rasulullah, mencontohi amalan sahabat. Imam Hasan Basri berjumpa dengan sahabat, tapi tak berjumpa dengan Nabi Muhammad. Lahir tahun 21 Hijrah. Lahir tahun 21 Hijrah. Ulama tersohor ya. Meninggal tahun berapa? 110 Hijrah. Subhanallah. Jadi umurnya tidak sampai berapa? Dalam 90 tahun lah ya. Kurang lebih lah. Kalau tahun Masehinya 642 sampai 728 Masehi. Imam Hasan Basri bilang baca ayat ini support dengan doa. Apa maksud doa itu? Supaya kita tergolong di dalam sifat-sifat yang dinyatakan sebagai sifat ahlul jannah, yang akan dijumpai oleh malaikat sebelum meninggal. Sudah ada dalam Quran ya, macam mana supaya kita tuh disupport malaikat waktu nak meninggal, dihibur oleh malaikat. Inilah kaedahnya. Karena belajar dan karena diamalkan. Ini yang disampaikan dalam khutbah Jumat, Jumat pertama bulan Syawal. Tapi mungkin waktu dengar khutbah tuh, dia dengar atau tidak, faham atau tidak, itu maka kita coba singkap lagi. Boleh rujuk nanti, boleh rujuk khutbah elektronik di Pelita Brunei,
boleh rujuk dalam simpanan imam di masjid. Mana khutbahnya? Subhanallah, subhanallah. Ayo kita baca lagi dan kita berdoa ya. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Kemudian dah sampai ke penghujung ayat juga boleh juga berdoa lagi. Tadi baru pertengahan ya. Pertengahan ayat pun kita boleh stop untuk berdoa. Kalau jadikan wirid ni amalan pagi petang. Pagi dia baca, dia doa. Petang dia baca, dia waktu tahajud. Subhanallah. Nanti malaikat kagum. Wah, katanya jemaah Masjid Belimbing ni lain doanya. Gempar, malaikat di langit gempar mendengar doa jemaah Masjid Belimbing. Dia baca Quran dan dia support dengan doa. Ayo kita baca lagi. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Nuzulan min ghafurir rahim. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Begitu cara yang diajar oleh Rasulullah, yang diamalkan oleh Nabi Muhammad, para sahabat dan ulama-ulama di zaman awal Islam. Bukan hanya baca saja, baca betul, wajib membaca Quran. Satu hari berlalu tidak baca Quran, berdosa orang tu. Membaca maknanya, menyingkap maknanya, wajib tadabbur namanya. Support dengan doa sangat dituntut. Subhanallah. Nabi Muhammad SAW pernah sembahyang satu malam membaca doa. Kebetulan ayat itu ayat doa. Kalau ayatnya bukan ayat doa, kita boleh support dengan doa. Ini semua karena belajar. Contohnya saja ya, kalau kita baca dari awal Alif Lam Mim, awal Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Hudal lil muttaqin. Apa doanya? Allahumma ja'alni minal muttaqin. Allahumma ja'alni minal muttaqin. Allahumma ja'alni minal muttaqin. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma ja'alni min ahli taqwa. Banyak caranya. Banyak kaedahnya. Subhanallah. Subhanallah. Begitulah ya. Kita lihat hikmah tersirat di balik makna ayat kalamullah tadi. Apa makna yang tersirat di balik ayat 30, 31, 32 surah Fussilat? Pertama, penting menyingkap pengertian perkataan Rabb. Ayat ini, innal ladzina qalu rabbunallah, rabbunallah, rabbi Allah. Penting tahu kita apa itu makna Rabb. Kalau kita lihat di terjemahan yang tersebar di alam Melayu, kebanyakan Rabb diterjemahkan dengan Tuhan. Tak cukup. Tak cukup. Perlu disingkap. Kalau kita buka tafsir, itulah ada catatan di bawah ini menyingkap makna Rabb lebih 10 maknanya. Perlu kita belajar. Perlu faham satu-satu. Makna ilah kita kena faham, makna al-malik kita kena faham, makna sayyid, al-murabbi, al-mudabbir, al-muslih kita kena faham nih. Satu perkataan saja.
Karena belajar. Karena perkataan ini disebut selalu, tengok poin nomor 2, menghayati perkataan Rabb semasa solat dan dalam doa harian. Dalam solat lebih 100 kali disebut Rabb satu hari dalam solat fardu saja. Tadi kita sembahyang subuh 2 rakaat ya. Rakaat pertama kita menyebut Rabb 7 kali. Pertama sebelum baca Fatihah, wajjahtu wajhiya, sampai ke penghujungnya, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Dah sebut 1 kali Rabbul alamin. Kemudian alhamdulillahi rabbil alamin. Dalam Al-Fatihah disebut Rabb. Kemudian rukuk, subhana rabbiyal azim. Rabbi. Bangkit dari rukuk, i'tidal, rabbana walakal hamd. Rabbana, rabbi rabbana. Sujud, subhana rabbiyal a'la. Rabbi, sujud pertama. Kemudian duduk, rabbi ufirli warhamni. Rabbi, dah 6. Sujud kedua, subhana rabbiyal a'la. Rabbi, 7 kali. Rakaat pertama. Rakaat kedua 6 kali. Jadi 13 sembahyang subuh. Nanti sembahyang zuhur contohnya. Kalau bukan hari Jumat ya. Sembahyang zuhur itu 25 kali disebut. 7 campur 18. Setiap rakaat selain rakaat pertama 6 kali. Sembahyang zuhur rakaat pertama 7 kali, rakaat kedua, ketiga, keempat 6 kali. 18 campur 7 25. Zuhur, asar, Isya 25 kali 3 75 kali disebut satu hari. Tadi sembahyang subuh 7 campur 6 13. Sembahyang maghrib 6 campur 7. Sembahyang subuh 7 campur 6 13 ya. Sembahyang maghrib 7 campur 12 19 tambah 75 zuhur, asar, isya. Subhanallah, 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 subhanallah. 107 kali dalam solat fardu. Belum lagi sembahyang sunat. Belum lagi berdoa, Rabbana atina fid dunya Rabbi ufirli wali walidayya Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina Rabbana la tuzigh qulubana Rabbana zalamna anfusana. Belum lagi dalam doa-doa harian, Rabbana Rabbana Rabbana. Kita kena faham makna Rabb. Ternyata maknanya ikut tafsir, boleh lihat tafsir Qurtubi, tafsir Ibnu Katsir, tafsir yang besar. Kalau nak ceramah tentang Rabb ini 1 kali ceramah tak cukup ya. Jadi perlu disingkap tuh, baru paham makna ayat tadi. Innalladzina qalu rabbunallah. Baru paham makna Rabb. Baik. Kaedah terbaik meraih husnul khatimah. Di poin nomor 3 ya. Semua orang ingin mendapat husnul khatimah. Apa makna husnul khatimah ini? Maknanya meninggal dalam berbuat taat. Meninggal dan orang itu diseliak oleh malaikat. Datang malaikat menghiburnya, menjanjikan jannah sudah jadi miliknya. Inilah husnul khatimah. Kita selalu berdoa, Allah makhtim lana bi husnul khatimah. Ya Allah, kasihlah kami husnul khatimah. Inilah ceritanya. Kalau kita berdoa tidak belajar husnul khatimah, berarti sama dengan orang yang, ya Allah kasihlah saya anak, tapi dia tak kawin. Nak minta husnul khatimah, belajar ayat tentang husnul khatimah. Ini dia. Subhanallah, subhanallah. Meraih bisyarah, suntikan motivasi saat ruh akan dicabut. Orang itu tengok malaikat saja dah tenang dia. Subhanallah. Malaikat di zaman Nabi Muhammad hidup, sering sahabat dikasih peluang melihat malaikat. Tapi waktu malaikat itu datang, Rasulullah tak cakap ini malaikat. Dah pergi baru cakap.
Sering sahabat dikasih kesempatan melihat malaikat, tapi mereka tidak tahu itu malaikat. Bacalah hadis. Pernah Rasulullah duduk dengan sahabat, datang Jibril, duduk terus di hadapan Nabi Muhammad. Lutut bertemu lutut, tuhud bertemu tuhud, tangannya diletakkan di atas paha Rasulullah. Sangat mesra, sangat akrab. Lalu terjadilah soal jawab. Bila sudah selesai soal jawab, Jibril pun pergi. Sahabat melihat. Tahu kamu siapa tadi, kata Rasulullah. Tahu kamu siapa yang datang tadi? Tidak, kami tahu, kata sahabat. Tapi nampaknya sangat mesra. Orangnya handsome, pakaiannya kemas, rambutnya hitam, pakaian serba putih, mukanya terkenal dengan wajah orang yang paling handsome ketika itu. Kata Rasulullah, itulah Jibril. Kata Rasulullah, nyangku, kata sahabat. Sangat mesra, sangat handsome. Jadi sini dijanjikan bahwa orang itu akan didatangi oleh malaikat waktu nak meninggal. Poin nomor 5, jaminan kepastian meraih jannah. Tajuk kita ya, pasti dapat jannah. Siapa orang yang tak mau jannah? Semua ingin jannah. Inilah kaedahnya. Baca surah Fussilat, fahami maksudnya, support dengan doa supaya Allah kasih. Artinya apa? Kami mau seperti ini ya Allah. Kasihlah kami peluang ini. Kemudian penjagaan Allah al-Maula dunia dan akhirat. Orang itu akan dijaga Allah. Ahlul jannah akan dijaga Allah dunia akhiratnya. Kenapa orang itu mau pergi masjid? Allah menjaganya. Allah mengurus kehidupannya. Maka ringan langkahnya datang ke masjid. Ada yang datang dari mata-mata ke sini ya. Kadang ada yang datang dari apa lagi? Tanah Jambu. Hari ini Tanah Jambu ada ke tidak? Datang dia. Kalau dia ada kuliah, tahu dia kuliah di Belimbing, datang dari Tanah Jambu, datang dari mata-mata, dari Katok ke apa. Kenapa dia boleh datang? Allah gerakkan hatinya. Allah tolong dia. Subhanallah. Penjagaan Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala dunia dan akhirat. Nomor 6 ya. Nomor 7, ketenteraman si hamba saat rohnya dicabut. Waktu malaikat datang dalam surah Fussilat, malaikat menghiburnya. Ada lagi dalam surah Fajar, ayat yang selalu kita baca dalam majelis tahlil. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yang buka Quran boleh lihat halaman 594 suratul Fajar. Di sana juga ada ayat tentang jannah, tentang orang cerita akan meninggal dunia. Di sana apa ceritanya? Malaikat akan bercakap dengan orang tu, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke hadrat Allah. Kembalilah ke rahmatullah. Subhanallah. Itu maka dalam Islam dikatakan orang meninggal itu berpulang ke rahmatullah. Bukan mati, bukan meninggal dunia. Intaqala ila rahmatillah bahasa Arabnya. Bahasa Melayunya berpulang ke rahmatullah. Irji ila rabbiki. Ini ayatnya dalam Quran. Berpulanglah ke rahmatullah. Radiyatan, senang, tenang, bahagia, mardiyah, dan diterima dengan senang dan tenang. Fadkhuli fi ibadi, bergabunglah, joinlah dengan roh hamba-hamba Allah yang saleh. Bila sudah meninggal dia akan komunitinya dengan orang yang saleh. Ruhnya akan dalam komuniti orang-orang yang saleh. Wadkhuli jannati, tengok di sini. Silakan masuk ke dalam jannah. Ini poin nomor berapa tadi? Poin nomor 7. Jadi ada kaitan ayat surah Fussilat dengan ayat suratul Fajar. Sana jannah, sini jannah. Subhanallah. Sahabat Nabi semasa baca ayat ini ada di antara mereka yang tidak faham maksudnya. Ya Rasulullah, apa maksudnya ini? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Apa maksudnya? Kata baginda Rasulullah SAW,
ayat ini akan dibacakan kepada kamu waktu ruh kamu mau dicabut. Oh, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kita simak sampai poin 10 saja ya. Seterusnya sokongan rombongan malaikat petugas khas. Yang datang itu ramai malaikatnya, rombongan. Hebatnya ya, hebatnya pentadbiran Allah. Waktu kekasihnya yang mau meninggal disuruhnya malaikat menghibur, rombongan malaikat. Rombongan. Kemudian penjagaan malaikat sepanjang masa di dunia akhirat. Dalam ayat tadi dikatakan, kami ini penolong kamu dunia akhirat, fil hayati dunia fil akhirah. Nomor 10, mendapatkan apa yang diingininya dan apa yang dipintanya ada di sana nanti. Disebut dalam surah Fussilat 7 tadi, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Dalam jannah kamu akan mendapat apa yang kamu pinta, apa yang kamu ingini walaupun tidak dipinta. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Yang bak itu kalau ada masa tempat lain peluang masalah lain nanti kita akan sorot lagi, kalau tidak boleh didengar di YouTube. Penutup kita baca hadis di bawah ini. Hadis yang mensupport, yang mendukung ayat tadi. Ini hadis Imam Bukhari, katanya di sini apa? Idza wudi'atil janazatu fahtamalah rijal ala anaqihim fa in kanat salihah qalat qaddimuni wa in kanat ghaira salihah qalat li ahliha ya wailaha aina yazhabuna biha yasma'u sawtaha kullu syai'in illa al-insan walau sami'al insan la sa'iq. Ini cerita orang yang sudah meninggal. Sudah meninggal, tadi waktu dia meninggal dihibur malaikat, sekarang dia sudah dimandikan, sudah dikafan, sudah disolat, sekarang mau dibawa ke kubur. Ini cerita orang mau dibawa ke kubur. Waktu mau dibawa ke kubur, kalau orang yang saleh katanya, nak cepat masuk kubur, cepatlah bawa saya, cepatlah bawa saya. Dia tidak mau lambat-lambat. Dia gelisah duduk di rumah, karena dia tahu dia ahlul jannah dan kuburnya taman surga. Tidak mau lagi duduk di rumah tuh. Cepatlah, qaddimuni, cepatlah katanya. Di dalam kubur nanti dia akan didatangi oleh malaikat yang datang sebelum rohnya dicabut. Dia akan dihibur, didampingi oleh malaikat. Ayat-ayat tadi juga ya. Subhanallah. Namun jika orang itu bukan orang yang saleh, wa in kanat ghairu salih, kalau bukan orang yang saleh, orang tadi mau diantar ke kubur nangis, meratap, meraung, melulung, kemana kalian nak antar saya ini? Kalau dia seorang ayah, anak-anakku kemana kamu akan bawa saya, katanya. Nangis dia, berteriak, menangis berteriak dengan suara yang keras. Katanya dalam hadis, yasma'u sawtaha kullu syai'. Semua makhluk Allah mendengar ratapan, tangisan, teriakan, terais ya kata orang Brunei. Dia terais, didengar oleh semua makhluk. Illal insan. Manusia saja tidak diberi peluang mendengarnya. Kalau didengar oleh manusia, semua pingsan. Jadi siapa lagi mau antar ke kubur? Driver van-nya pun pingsan nanti tengok orang menangis. Tidak dapat lagi driving. Subhanallah. Ini dia ya. Jadi satu petikan dari hadis, satu petikan dari khutbah Jumat pertama bulan Syawal. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita baca lagi sekali lagi, kita baca doa tadi ya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Nuzulan min ghafurir rahim.
Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Mudah-mudahan bermanfaat ya jadi amalan kita supaya kita mudah dalam proses nak meninggal. Jadi sudah ada kaedahnya macam mana nak senang masa nak mati. Sudah ada dalam Quran. Sudah ada ditunjukkan dalam Quran. Tinggal lagi kita nak memilih. Mudah-mudahan kita semua termotivasi lah untuk memilih ya. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tusir alaina wa ardina warda anna. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin wan nas ajma'in. Allahumma fasna min kulli su'. Allahumma fasna min kulli makruh fil hali wal ma'al jisman wa ruha. Allahumma anta rabbuna farzuqna al istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqna al istiqamah. اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة. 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 اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور وارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم المعلمين المتعلمين المنتمين إليهم. اللهم ارحم المعلمين المتعلمين والمنتمين إليهم. اللهم ارحم المعلمين المتعلمين المنتمين إليهم والجميع المسلمين والمسلمات يا حي القيوم. اللهم هيئ لنا الفردوس الأعلى. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى. اللهم يسر لنا لدخول الفردوس الأعلى يا مجيب السائلين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.